Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi sanak, kapatang ambo lah baburu, dima rimbo aniang nan lah dituju, dek arok anjiang nan ka santiang. Di kini ko sanak, dibawo baburu ka nan rami lai. Dek kapatang alah dicubo di nan langang, dek lai nyo putuih bukik sabalik bukik. Ha, baa dek sanak kiro-kiro. Ha, kini ko dicubo pulo nyo ka nan rami lai sanak. Kok muntuang. Kok untuang lai ka apo sanak. Lai ka lapeh lah weweh kiro-kiro. Jadi sanak, baa caritonyo, jan parnah di-skip video ko, dan jan lupo untuk like, komen, dan subscribe. Sekian dulu pembukaan dari ambo. Tarimo kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, yo. Antuak tu, antuak tu, ndak, ciliang mah dari sinan di dia. Asoro walah. Iya, yo. Iya, yo. Atua. Ya, ya, ya. Iya, yo. Iya. Balik kumbang sakali mah. Koreang tu mah. Hah? Koreang. Atua. Iya, yo. Atua. Ka bawah taruih, ya. Iya, yo. Bao, kuro. Cok, ngabek kau, cok. Atua. Bao, anjing. Bunuh, yo, setan. Iya, yo. Tarik ka bawah, Bok. Ilang suaro. Atua! Ma ado ilang suaro anjiang. Tu, anjiang balang tu. Ya. Atua! Iyo, yo! Kumbang. Tu rumah suaro kumbang semuanya ni. Bao, taruih datang. Kumbang tu buat apa? Iyo, yo! Atua! Bao taruih! Di sini mana tadi kanciang? Antuak sini, kok lain nama kamari, ya. Tangko ada roket! Ada mau gerak pi kosong. Bawa ke bawah! Oh, nak kosong. Iyo! Ya, tadi. Cilong gadang tu model lagu model tadi jalan pertemuan ah. Tagagau. Tagagau dia. Tagagau dia, dia. Tak usah, Pak. Dah tadi. Hah? Iyo, iyo! Nan gadang. Nah, Nyil, Nyil. Kena marah. Oh, ndak, Wak. Nak namanya apa ini? Cok. Iyo, iyo! Nyaman sama tadi baru yang Tangko dah roket! Dua, dua, dua sana. Ini tak salah ini. Ini nak pai lah. Ini lah pai, ini bawah ni. Ini tak salah ini. Baru diambiak nah, baru 2 hari. Ditangkap. Citari suaro anjiang ka bawah tu lah. Nyo antan ka kampuang-kampuang anak, ni nak nyo nantian anjiang tibo di bawah tu. Oh, tu ah, lah lapeh baliak tu ah. Lapeh ka baliak tu bunyi ah. Iyo, iyo, bawah, ka bawah baliak tu. Deh, barendah-rendahnyo anjiang sampai ka ujuang tu lah, ah. Kurang ni macam. Imbau dah. Ring, ring. Ya. Taruih ni ka ateh puncak dah. Nama? Oh. Nitak eh. Caliak lu, bareso lu, lai ndak nantian anjiang deh, lai ndak tagak deh. Ya bunyi eh, cok tagak-tagak deh mah. Tapi ka baliak aia tu jauah mah. Ndak ko batang aia. Gurih awak ko ah. Ah. Ado batang aia tu. Tapi kalau kau apo ka baliak aia di ateh, di ateh. Dapek jatah eh sanak. Pai dek ciliang batino eh. Ha. Ciliang batino bantuak tu sanak. Tu ciek tu sini, Cok. Iyo. Hah? Iyo. Ni ciek sini nak. Tu mangko capek pulang tadi ko yo. Nak anjiang dapek setah ciek ah. Nyo bajalan suaro anjiang ah. Aku, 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 suaro anjiang bawah ko. Ah, tu ah, aniang se lu. Aniang se lu, aniang se lu, namuah puta kamari mah. Puta kamari. Puta kamari mah deh mah. Aniang se lu, aniang se lu. Ko puta, puta kamari ya. Datang kayu dah. Aku puta, niang. Manakek lah batang lai. Ah, tu ah. Ni puta kamari mah. Pulang tu je mah. Aku, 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 aku. Aku, aku, aku. Badarun lah. Suaro anjiang. Lu, untuak lu. Injik ni. Main konyo. Banyak bantuak eh, mah. Itu. Baru dulu ah. Bawah, dulu anjiang bawah nah. Dia nyebok ateh kuliah ah. Antok an salah. Tu di bawah tu nyo, ado je ah, banyak mah. Aku, aku, aku. Astuah! Iyo, yo! Uyau! Deh, seru lai. Babuah tangga yu. Tangga yu babuah. Udah nyo puta ka ateh liak. Aduah. Ambek, ambek jalan, ambek jalan. Eh, anjiang, aduh, ado baco ka mambek. Lari lu, kaki nah. Kumbang dah. Ah, dapek lah jari. Ah, sobok deh, ah. Sobok deh udah hari kan? Deh, angka jari kilo. Deh, dah deh. Kok anjiang masih ado di balakang, ah? Di balakang ko ado anjiang makaja. Ah, ko lupak di ma, lupak di ma. Lupak deh dah. Yo. Nak kician dari jauh ni, ni udah tadi. Nyo nak kito yo lah, kawan. Bawah ko ado ajo. Hanyo, ndak, ayo, tali urang balik, iyo je. Awak ah, tu kali bisa nyambuang itu. Iyo. Mantapnyo tu. Oh, ditarik ateh. Ndak tagak tu. Weh, tagak mah. Atok-atok. Ndak tagak dah. Ndak, kan ni nah dulu kaja. Yo, koko ndak tagak ko? Ndak, nyo lupak deh, Bang. Nyo lupak tu ndak kancang tadi tu. Yo, lupak tu nyo masih sakik. Onde takayu lah buah, gadang buah eh. Tanang lah teh, Bang, lo. Gadang buah takayu. Ah, mungkin nyo naik mini ini, dia. Ah, yo naik lai. Ah, naik teh lai. Nak bajalan saudara dia nak? Mayalah, saudara mak karo tu nak lecen anjiang lo, tapi sobok dah tu. Ado panah anjiang tu. Karo ko ribuik deh. Itu. Anjiang. Lupak deh nak. Lupak deh. Lupak deh tinggal. Nyo ndak, balari sih masih payah ya tu. Jalan sih payah. Ha, ha, ha. Ha. Ati dek kareh tu nyo. Yo. Basakik. Yo, lamo sakik dah nak. Patang abih bana badan emang. Ko baru ka naiak lai ko nyo. Ha, dia taruih surang anjiang ateh tu dah. Tagak nah dah. Bantu anjiang di sinan tu, yau! Inyo sorang tu. Bantu anjiang tu, binatang, yo! Jago, jago! Jago di ateh, jago di ateh tu! Yo, yo! Nyo papah dek uda tu. Nyo papah lah kato. Heeh. Nyo papah inyo tu merogok ado tu. Ka takajuik ado tu. Ndak nyo nantian dah lah mah. Iyo. Iyo, nyo tahan anjiang tu. Amak nampak deh balang tu nyo deh tu kalau mancari. Yo, sarang anjiang tu, ikik se lah tibo sinan dia lah baliak tu kawan. Iyo, ndak, nyo babi dia babuni sana. Ndak tu eboh karo dia mah. Mungkin inyo tu eboh karo dia. Iyo. Babuni babi ni mah. Sangko kok singgah jo anjiang ka karo di mah. Ndak, kalau anjiang kalau lah sobok babi, ndak ado singgah karo lah tu. Iyo. Tapi kalau nak sobok babi, singgah karo ya. Muah, tenang. Tapi kalau lah babi, sobok nak tingga ka karo lah. Malang king tu kalau manapak dek nyo. Kek patang nak ado deh. Iyo, nah itu lah mah. Wih, ndak yang ranting-ranting lah. Wih, ko. Ko, ko, ko. Ko, ko, bandarun siko ko dia baliak liak ah. Wih, ko, ko, ko. Apo? Ni mineh, Cok. Hah? Nak mandarun siko ko dia. Pi baliak liak. Nak duo anjiang, tadi tu nyo. Hah? Nak duo tadi. Ndak, ni babi ni, kajaran tu ni ado ni. Yo, sinan tu ado lo kajaran ka ujuang tu. Ni. Dia nak samui awak tadi kajaran ni. Ah, tu lah. Tu banyak ciliang ni, Kak. Kebal paniku cedal. Yo. Iyo, nan apo? Nak doh deh, yo. Ni nak apo doh? Nak lot deh doh. Bawah katonyo ni, anjiang. Deh. Lah ngiang-ngiang tu bunyi suaro lai nyo, ah. Kalau ado urang nan dari barapek. Anjiang dulu urang ateh tu salah dia dah. Ado. Ateh. Ado ni mah. Ado anjiang ateh baliak tu. Ateh kan ado tadi lah. Ndak. Babi dia mati ah. Babi tu? Yo. Ado anjiang tu mah. Ah, yo, bunyi tu babi dia. Dek bangko bamakiak, babi dia tu tamuik balang tadi nyo cacak ni, ni. Yo. Baru nyo bawa suaro lah. Tangah suaro babi tu. Baru nyo harak ado. Ndak, sinan tu nak paciak ni tadi lah doh, lah payah maciak ni, mintak-mintak tadi. Ndak lambek tu bau-bau ni tadi tu. Iyo. Bau ni. Taruih ka puncak tu mah. Aniang bunyi ah. Hah? Baraikun jalan pulang aja. Hah? Baraikun jalan pulang ampek, tigo. Anjiang awak ni nak ka bawah ni, ni. Itulah. Campo deh, anjiang Korea deh. Wak, dek sen anjiang teril mantak den mah. Di panurunan tu. Sungkuak duo-duo dah. Kuliah dah. Baka lah tah. Alah pulang anjiang dah. Ha, kembang pun. Oi, op, op. Oi, oi, au. Au, au. Tamuik dia tu lah. Tamuik. Bang, bang. Au, bang. Pulang koreang cakau lu dah. Au, bang, bang. Koreang, koreang. Mai lah ni. Lah kawah tu lah. Surang je nek tagak siko ka. Hai. Ha, malawan ah. Ha, tagak ah. Wan susin bambek lah. Jalan kau nya. Ini mah dah. Itunya malah. Ciliang malawan dah. Anjiang barekua paling ampek ekua tu anjiang uda tu lah pulang lah. Kumbang lah pulang lah. Ya, barekua nan anjiangnyo. Tigo lah ya. Ha. Wah, anjiang. Maningga anjiang deh. Koreang tu cia, kek buruang piang parak tu mah. Anjiang nak anjiang. Tabuk parik eh, apo sajo. Ah, tagak ah. Lah, papah nan lah. Nan tunggu solah sekolah. Nyang tunggu kumbang. Ah, tagak ah. Ndak, kalau dibantu urang. Siliang tagak ah. Ho, ho, ho. Anjiang bantu ndak lah ado dah. Tagak! Tagak ah! Babi malawan! Alah. Eh, mak, mak, mancak, mak. Yo, yo, samuik, samuik. Samuik. Hei, badut, badut, badut. Koreang eh, balang aja. Kumbang ni nah. Karung. Karung. Au, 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 au. Gulu dah deh, gulu dah deh. Kaja je. Weh. Gulu barati ah, barati ah, barati. Ado rati-rati ah. Ado kumbang tu. Bang, bang, bang. Lawan suke. Hah? Dia nak kaja lah. Iyo. Iyo tagak. Ko pulang anjiang main lelo paruik tu lah. Ha. Bako iyo ko? Guno anjiang bakaja siko nak, Pak? Iyo. Iyo. Boleh dah, ha? Ha, anjiang tagak di sinan nyo lah. Lah, kau nak. Nyo mah pisau nyo. Lai. Lah. Jal, Jal. Tagak, ciliang tagak. Oi, kalah, Jal. Zal, kalah, Zal, Zal. Ah, bulu eh. Ah, pasian tu dah, kabek dah. Tagak sanak. Mau caliak. Mau caliak. Dima tagak lu sanak. Soalnyo koreang ko main tangkok sini sanak. Di balang lah luko lo. Nyo di ikua se tingga nyo sanak. Mau potong video lu deh. Hei! Ha, masuak kateh siko. Alah basuaro anjiang nan lekuk tu baliak ah. Kateh ken. Anjiang badendang kateh lah. Ya. Tibo di lekuk tu suaro tu nyilang sonta mah. Badendang anjiang suaro lekuk tu ah, den caliak mangarasau kateh ah. Ha, caliak ah. Oh, dinding kateh ah. Anjiang nan kanai di tangan, anjiang nan paino kuari kaja lu mah. Ya. Antah tingga ciliang basuku, suku, suku. Ndak salah doh. Nampak di ko, ko. Ha. Tunjuak nak je nyo. Yo. Baliak ni. Yolah, mangarasau siko, memang baliak liak. Baliak ka dalam ni, dia nak dek siko awak dah. Ha, jadi kecil kan, ha, berarti tingga ciliang dalam siko main dan. Ha. Karano ciliang nampak dan siko, anjiang basuaro sinan lah. Memang ciliang nampak dan siko tadi ya. Di dalam tarang gua, ha. Marah. Ha. Madok kamari painyo, arah kamari, ha. Pi nan caliak masuak ka dalam ko. Anjiang basuaro kini. Ndak mungkin ciliang tu nyo turun di anjiang tu. Nan ciek lai kini. Ha, nan ciek lai. Anjiang basuaro di tapi tu, ha, di lakuak tu, ha. Nan ciek lai tu mah. Oh, ru kateh tu nyo. Ha, den caliak, den caliak anjiang, dendang anjiang kateh sadonyo. Wah, anjiang balang tu pun bisan tu. Inyo dapek di ma, inyo baok di ma? Ayam balang tu pun bisan. Eh, inyo baok di. Inyo dapek patamo. Ha. Inyo babukak sikua di ma. Kumbang, baru bukak samuik, baru bukak ekor yang. Ha, inyo pun bisan. Waden dari sinan, so bukak anjiang kan tarang suaro anjiang lain sabananyo. Sinan tadi udah kau terarau dari kemana? Ha, nampak den nyo di bawah lalu ciliang tu. Inyo nampak den tu, kadang yang selalunya di tengah. Koreang alun ni baliak lai dah. Anjiang ni tangan kengkeng sinan tu dia. Sandiang tarang tu ah. Nyo di sandiang tarang tu naiak ka ateh ah. Koreang. Koreang alun baliak lai dah. Au, au, au. Anjiang ni takengkiang-kengkiang. Goreng, goreng. Manyo. Marah deh. Ha, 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 ha. Anjiang dek tapakik-pakik tadi. Pakak. Ha. Bano. Anjiang ko lamo nunggu-nunggu, dia tahu, dia tahu kapan tadi mah. Caliak lon. Ciliang malawan ni, lamo anjiang nunggu sinan. Dia tu ah. Wah, dia durian tu ah. Ka ado durian ko, ah. Caliak lo, Priscil, cok. Anjiang takengkeng-kengkiang di. Ciliang mano nunggu-nunggu. Anjiang. Tu ah, batang nong tu ah. Ah, lah lamo tagak sinan. Yo, acoknyo nanti-nantian anjiang deh. Ado manyuruah apak capek kalua tu, anjiang tu ndak ado tangan lai tu doh. Balang nak kalua tadi. Hah? Anjiang masih manunggu-nunggu sinan mah. Nyo balang ko main tadi nak pacikan doh. Aman sanak. Di luko partamo yo sanak. Kajaran partamo. Ha, kajaran kaduo ko anjiang tangkengkeng, tapi lai indak kanai doh sanak. Ha. Iyo, babaliak liak kajaran tu kecek. Ah, indak, anjiang kajaran tu, tu jangan lah bawah, kecek lah kuning. Iyo. Ah, ko lah, bos ko ah. Anjiang ko, anjiang orang, anjiang lah, ko udah mah tadi, kan. Ah, tararau udah rumah je. Ayo, tararau, nak lamo tararau udah kan. Ado tararau tu sinan, ah, tu ah, sandiang tu ah. Nyo ciliang tu kan tagak di nan tinggi tu, ciliang tu lo tangah soro kajaran ko. Ah, ka bawah pai mah dah. Nan yang selalu. Ah, lah bagaduah soro anjiang ko, ndak saro doh kan. Baru buka anjiang ko. Harus baru. Sudah ado buka anjiang ko, soro anjiang tu sinan, ah, tojok ciliang tu sinan, nampak di boliang sagadang tu. Lari nyo ko, lari. Ah, baru datang anjiang dari bawah tu. Ha. Sudah nyo tibo siko ko ilang soro anjiang. Jadi ciliang tu ka malinteh ko. Nak lamo tu jan soro anjiang nan lain tu tingga ciliang ko siko. Berarti banyak ciliang tu, eh. Iyo. Tadi kan sangko kok karo jo, konyo di bawah karo bana sobok eh dari tadi mah. Ah, kiro bajalan salak eh ko. Anjiang kalau lah sobok ciliang karo nanti. Ha. Masalahnya sangko kok karo di kan. Karo nak baradu lah dah. Ado nan bapak tadi tu, Pak, capek lah kalua, Pak, ciliang malawan lah. Aku masih di ateh anjiang tu rumah, manunggu-nunggu. Kecek bana dakek siko dah mah. Jauah, ha. Jauah dah. Jauah dah siko. Satiok kaja ka ujuang tu nyo bawa taruih dah. Yo, kan tu ado anau di tu mah. Yo. Ui, jauah lai. Patih tu nan tanah. Yo. Wah, tu ah. Kan ado anau tu ah. Ado pantaruan anau di kayu gadang tu, sinan nyo malawan mah. Manunggu-nunggu tu anjiang tadi. Kalau ado urang di puncak tu lamak lah sambuang ni. Nah. Basai tadi kaja sana kalau rami tu nah. Nah, iyo kalau sado urang di puncak tu dia lamak putar kau. Lamak deh. Indak ko gini nyo ado ciliang dalam situ mah. Ado, ah. Di dalam ko kuah. Ado, ah, apo ko, anu mah ko, ah, rumpuik anu mah ko? Antam ko. Iko rumpuik ko, ah. Pimpiang ko, ah. Namo ado pimpiang, ko pimpiang ko, ado pimpiang ko, ah. Ado lah duduak siko ko, ah. Maso ngarasau tu nah nampak ado barang urang kayu, ah, apo tu pimpiang tu, ah. Itu tu nyo. Nah, ini ndak anjiang tu, ah. Anjiang ado tangan sikola dah. Anjiang masih bakaja lai. Lupak ko pulang tadi kan ini awak kama. Yalah, cak itu je kan. Miko lah, bia lapeh litak anjiang lu, ulang liak. Ado terolong saya mah. Ah, cuman tu mangarik ya, lu lamo lah. Nan alah sudah urang bakaja tu ko, ah. Malain pulo jadi lah. Nak neko, nak kalau ada. Gadang. Dia nampak dia tadi Pak Sinan tu, ah. Nampak dia. Naknyo mandiang tu nyo lain. Kecek apak kan tu, jago di sawah kan kecek apak mah. Iyo. Inyo lah nampak dia dan niang salai. Tu ado kuai turuik yo. Gadang tadi, Pak. Gadang mah. Ya, kasarnyo ya, yang kasar, gadang-gadang aja. Kajaran tu, tarang ado bakaja ka bawah, lu mah ka bawah, pai lu bakajaran tu. Nampak? Ka bawah lu nah. Baru ka bawah, ka bawah lu anjiang. Anjiang sado ka bawah. Iyo. Lindo ka ateh tu lah. Alah, baru babuni-buni ka ateh tu lah. Ah, dek lah bakaja ka bawah. Ah, ka ateh tu lah. Ado muka tu anjiang lai. Alah, buliah babuah ciek lu kan. Ha, babuah duo. Ha, babuah ciek lah, kami tagak. Tagak juo, kono buah sado. Babuah, yo. Nah, kayu lah ciek lah untuak babuah tu lai. Talok ado nah. Wah, dek kama dek ko manyiak. Dek di lalang tu, di tangah lalang tu, tagak. Nah, tabayang dek udang ko tararau ko mah. Sanak, kini ko ambo pindah ka lokasi kaduo. Jadi, di siko ko ambo tadi bara urang wak tadi ko? Ciek, duo, tigo, ampek, limo, anam, tujuah. Ah, batujuah urang ambo ka siko tadi, sanak. Dek namo buru tarenen, ha, di ma rimbo, di sinan dicari. Ha. Anjiang ambo anam. Iyo. Siko ko anjiang ado anam ikua, sanak. Ha. Jadi sanak, bacaritonyo jan pernah skip video ko dan jan lupo like, komen, dan subscribe. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi sanak, itulah video kito tadi. Di arok baburu kok lai rami, kiro indak lo doh sanak. Tapi alhamdulillah lah. Candu-candu sadoe lai lapeh. Taranak lai bakaja, lai sampai ka ateh puncak. Ha. Ko lagak ata urang baburu lo mah sanak. Ha. Niko kok ta, kok ka maninggi, kok ka iko, kok itu, kok sagalo macam ni tak doh doh sanak. Kini ko ambo baumpamo ka untuak mahibur dunsanak kasadonyo. Mudah-mudahan dunsanak kasadonyo nan manonton video ko terhibur nan andaknyo. Ha. Kok ado sanak nan maraso sakik, kok ado nan takurang atau nan talabiah, ha. Kok indak ado kandak nan balaku nan ado. Ha. Dikabuan lah dek nan satu ndak ya. Dapek yo pandai yo anjiang weh. Iyo. Agak kancang. Dapek yo pandai yo anjiang weh. Balai. Anjiang-anjiang sarok se nyo sanak. Tapaso buru ka alam rimbo taruih. Anjiang nan kancang tak doh lai ro. Anjiang nan kancang lah mati sanak. Paso anjiang sarok dek lo lai. Ha, jadi sanak, sekian video dari ambo. Jan lupo like, komen, dan subscribe. Sekian dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.